السلام عليكم مشاهدينا الكرام. موضوع عدد اليوم هو السرطان، وبالتحديد سرطان الرئة، إذ يشكل سرطان الرئة المسبب الأول للوفيات التي تحصل نتيجة لهذا المرض سواء بين النساء أو بين الرجال. ويوقع سرطان الرئة عددا من الضحايا سنويا أكبر بكثير مما يحصده سرطان الكولون وسرطان البروستاتا، سرطان العقد الليمفاوية وسرطان الثدي معا. ومع ذلك يمكن منع معظم الوفيات الناجمة عن مرض سرطان الرئة، لأن التدخين هو المسؤول الأول عن ما يقارب 90% من جميع حالات هذا المرض. ونسبة لخطر الإصابة بسرطان الرئة تزداد باضطراد وبشكل كبير تبعا للسنوات وعدد السجائر التي تم تدخينها. الإقلاع عن التدخين أقول لكم، أو حتى بعد الإقلاع لسنوات طويلة وعديدة، يمكن أن يقلل من خطر الإصابة بسرطان الرئة أقول بشكل كبير، كما يمكن أن يكون العكس تماما، وهذا لأعراضه التي لا تظهر في مراحله الأولية في معظم الحالات، والتي غالبا ما تظهر فقط عندما يكون المرض قد وصل إلى مرحلة متقدمة بالفعل. مشاهدينا الكرام، نستضيف اليوم معنا نظرا لخطورة الوضع الدكتورة والبروفيسور كريمة عاشور. مرحبا بك بروفيسور. مساء الخير. Donc je suis donc le professeur Achour Karima. Donc je suis chef de service تاع جراحة الصدر تاع مستشفى باب الواد. au début كنت نخدم في لوبيتال مصطفى، دونك كنت راني في باب الواد. دونك رانا نتكلموا اليوم على خطر كبير اسافوار سرطان، أخطر منه وسرطان الرئة. الأخطر علاش؟ باسكو سي دير لا ديفيرونس تاع الاخرين سي كو نعرفوا من جاي، بصح مي كي يكون هنا لا سيرفي تاعو تاع الدواء تاعو صعيب، اوطون صعيب كو كي va suivre par la suite. alors que واحد لو كان ما يدخنش يا 80% 90% ما كانش سرطان. يعني ظهوره سهل، ولكن فوالا لو بروبليم سي فوالا نهايته هي الخطيره. النهايه الناس ما يشوفوش اللي يدخنوا، ما يفهموش باسكو راهم في المرحله الاولى. سي كوم ان بو لا مرحله تاع حاجه اللي شابه. اي لو بروبليم سي لو باد لايسبرغ. البروبليم سي كافيك لا سيجاريت كي تتقلب الحاله خطورتها تكون فظيعه. سي الناس ما يفهموش بلي وعلاش الناس في العالم تكلموا على سرطان الرئه اكثر لا بلوبار من اخر سرطان. وعلاش؟ باسكو لا بيتيز اللي كنت نعرفوا من جاي نقدروا نديروا الوقايه عليه، باسكو كي يوصل الحاله ما كانش سي فريمون تروفي ان تريتمون باش نسلكوا منهم 10% 15% من الناس ديجا هذا صعيب. دونك بزاف اللي يروحوا يموتوا. بروفيسور، قبل ما نطرقوا لهذا الموضوع بشكل تفصيلي، نقولوا أن المشاهدين خرجنا للشارع الجزائري وبالذات في العاصمة، وخطينا بعض آراء الناس حول التدخين وسرطان الرئة، وطرحوا علينا بعض الناس يعني أسئلة للبروفيسور اللي حتجاوبهم عليهم. شوفوا معنا هذا صبر الآراء ولا نعاودة. نقولوا لا سيجارات، نقولوا معها المخدرات، الكاشيات اتسيتيرا اتسيتيرا. مي سكي رابورت اونكور اون بلوس سي كو لي زوبيتو راهم معمرين بالامراض الصدريه، صدير كي كونتامين لا سونتي دو لومانيتي. معناه الصدر تاعو راه مبوري، كونسير، لي مالادي اتروس انكيريسابل. ممنوع وربي يحرمو وكرهو، باسكو هذا مضر للصحه، سي نورمال. والدخان هو من الاضرار اللي تسبب فيها بزاف الرئتين خاصه اللي كيما نقولوا لي بومون. Il faut demander à ceux qui meurent chaque année avec le cancer. J'ai perdu 2 oncles avec ça. Mon père, bon, il fumait quand même beaucoup moins, mais quand même il a eu des problèmes pulmonaires. Donc nos jeunes qui c'est une catastrophe, ظاهرة catastrophique. Et puis les parents ne surveillent pas leurs enfants convenablement ويعطيو لهم الدراهم. alors واش راك راح دير بهم؟ راح نشري، انا نشري لك، ما نعطيكش الدراهم. تاكل حاجه تعطيهم لو مينيموم. il y a des gens qui livrent à leurs enfants de l'argent هكذاك sans كيما نقولوا sans limite. donc automatiquement le jeune يروح pour prouver زعما باللي راجل، يبي يروحوا باللي راجل، يتكيف. نصيحه من عندي يدير سبور باش
باش يروح يتكيف يشري هذيك 500 دخان هذيك 1000 راك دخان 12000 يشري باكيه الام يشريها في الساعه يروح يشريها وشنو قرعه جرويبه وشنو مليحه ولا ماشي مليحه مليحه فيتامين يحبط يجري نص ساعه يديرها فوتينغ. انا عندي بابا يتكيف اسكو سي فري هاد لا سيجارات الكترونيك تكون سي ميو على لا سيجارات فريمون. Les gens اللي يجيهم le cancer du poumon c'est des gens qui fument un paquet de cigarettes par jour pendant au moins 20 ans. Donc un adolescent quand il commence à fumer à 18 ans, donc déjà les poumons de chaos sont déjà. Moi je propose que les gens qui fument de temps en temps ils font une radiographie pulmonaire. Normalement elle doit être obligatoire pour que les gens prennent conscience de ça. Je sais que c'est mauvais mais c'est plus fort que moi. J'aimerais bien poser au médecin la question, est-ce qu'on peut s'en débarrasser ou non الدخان هذا؟ كيما انا شخصيا عندي ولادي واحد ما يدخن، الراجل تاعي كان يدخن وبطل. اسكو التدخين هذا من بعد ما يبطلوا يضر بصحته ولا؟ عدنا بروفيسور عاشور. في البداية قبل ما نطرقوا يعني احنا في الجسم طرقنا إلى يعني جهة محددة وهي الرئة اللي يضرها كتير التدخين واللي يسبب لها سرطان الرئة. قبل ما ندخلوا للتدخين وقبل ما ندخلوا سرطان الرئة حابين نعرفوا السرطان بشكل عام. السرطان بشكل عام في العالم خطورته يعني في العالم وخطورته في يعني في السنوات القادمة وحتى في الجزائر يعني الإحصائيات اللي راهي تدلنا دوكا وين راهي لحق الإحصائيات وحتى إذا كاين مصالح يعني تقوم باش راح تصدق بشكل يعني مكثف. وعلاش نتكلموا دونك ديجا اولا على سرطان الرئه؟ بروبليم سي بارابور على سرطانات واحد اخرين نقدروا نحو لورغان نقدروا نعيشوا ان استوما ان سان بروستات مي كي نحو لا ان بومون دونك يقعد العبد هذاك غير ان بومون يتنفس به دونك ديجا نقصنا له ديجا من حياته سي سا كي في لا غرافيتي وهذا تولي عنده صعوبه على التنفس الوغ كو لي زوتر اورغان كان القلب والرئه هما صعب كاع فيهم دونك لي زوتر اورغان ماشي ما يقتلوش اوتون كو لو بومون في العالم. وعلى سي بور سا دونك كاين احصائيات في العالم لو ام اس اورغانيزاسيون مونديال دو لا سانتي تتبع هذا السرطان تتبع سرطانات كاع ويتقول لنا باللي في العالم شاك اني كل عام كاين اكثر من 13 مليون كانسيرو جديد دونك كانسير ان جينيرال وكثر قريب نفس العدد اللي يموتوا on va dire 8 ملايين 9 ملايين كل عام يموتوا دونك يقعدوا كلكوزان وكل عام عدد يجي. والاحصائيات ورات باللي في البلدان المتقدمه هاد لي نومبر تاعهم هالملايين عم يبداو ينقصوا وراهم يبداو يزيدوا ستاني كيليبر سادير ما كانش ان فيريتي سي ان شيفر كي ستابل. باغ كونطر المتقدمه فهموا خطوره الموضوع دونك خداو سي سكون ابل لي زون في دي بلان كانسير داروا استراتيجي داروا هجموا على البروبليم و ils ont pu le contourner voilà عالجو essayوا عالجو دونك نقصوا لا بالانس دونك حنايا رانا نزيدوها pour faire l'équilibre c'est ça qui fait la التوعيه اللي فيها توعيه لا بريز ان شارج بزاف حوايج دونك سي هادو سي لي شيفر دو لو ام اس سي مونديال. حنا في الجزائر en fonction des 3 dernières études de l'INSP, Tahina et PRS, à peu près 40,000 cancers في العام في الجزائر. لا 45 مليون نسمة في الجزائر. و parmi eux le cancer du poumon هو القاتل السبب الأول القاتل كاع. donc c'est pour ça وعلاش باسكو كي يوصل ما نقدروش نسلكوا بزاف. donc الجراحة هي الوسيلة الوحيدة اللي بري من هذا المرض. ما كانش ماشي كيما لي زوت كانسير وين كاين لا شيميوثيرابي لا راديوثيرابي ونتبريهم. حنا في الكانسير دو بومون ما كانش انكور الدواء اللي تبري سادير واحد اللي يقدر اللي صبنا له لو كانسير او ديبي ويقدر يدير الجراحه انا ديجا سلكنا اون بون بارتي واللي ما قدرناش نسلكوه دونك اسمو مولا c'est-à-dire la finalité هو الموت ما كانش حاجه واحده اخرى وموت dans des conditions dramatiques faut voir ماشي واحد يقول بلي نموت كلشي مكتوبه non كلشي مكتوبه mais la souffrance وين يروح يموت هذيك اللي ماشي مكتوبه يتعذب فوالا يتعذب ويعذب مع فاميلته c'est ça qui est dramatique donc pour nous donc حنايا donc
on essaie de demander aux autorités يديروا لنا des centres. Actuellement كاين 4 2 centres في الجزائر 2 في وهران وواحد راهو ils ont demandé في قسنطينة. Mais c'est pas suffisant pour 45 millions d'habitants. خاصة هنا في الجزائر العاصمة ماهوش كافي. عندنا زوج يجوا لكم كم الولايات؟ كاع الولايات راهم يجونا دونك احنا ما عندناش غير السرطان عندنا بزاف نديروا جراحة الصدر دونك عندنا بزاف حوايج واحد اخرين نديروا لهم باراسيونات دراري صغار كبار donc ce qui fait que il faut augmenter ce nombre parce que le problème c'est que la bêtise c'est que الناس مازالهم يدخنوا يزيدوا يدخنوا دونك رانا on est en train de récupérer المرضى اللي مدخنوا صافي 20 سنة 15 سنه دونك لا يدخنوا هادو ال 15 سنه اللي جازوا انا نحن دوك نحكموهم ليه مازالهم يدخنوا يجوا لنا كل عام يزيدوا لنا دونك il faut qu'il y ait des conditions sachant بلي que الجراحه هي الوسيله الوحيده اللي باش نبروا هذا المرض من نقدروا actuellement on est déficitaire on peut pas opérer tout le monde. Donc, des fois, il vaut mieux peut-être pas les diagnostiquer, parce que tu peux dire qu'il y a un cancer, mais il faut avoir une liste d'attente. C'est pas possible. Donc, on essaie de parler aux autorités. C'est vrai que les administrations, ils disent mais il faut qu'il y ait plus de haute autorité, on va dire. كاين ارقام واضحه يعني في الجزائر نسبه Oui, في الجزائر c'est très simple, c'est-à-dire on a actuellement l'incidence كما قلت لك donc on a plus de 40 000 nouveaux cas. Nouveau cas, c'est-à-dire كل عام عندنا أكثر 40,000 عبد de cancer, mais en général. Hein. Et parmi eux, on a un pourcentage, mais on n'a pas des chiffres clairs hein, pour les cancers du poumon. Hein. Donc, on sait à peu près que la mortalité par décès, c'est... Mais كل عام أكثر من 4,000 5,000 من عبد عندهم des cancers يموتوا لنا. Parmi eux, essentiellement, surtout essentiellement, aussi des cancers du poumon, qui n'ont pas les وصلوا لنا à un stade tardif. Et, ou bien qui n'ont pas pu bénéficier d'une chirurgie. Ça, on ne peut pas contenter tout le monde. تجيكم يعني حالات بعيدة عن سرطان الرئة يعني بعيدة عن عامل التدخين يعني c'est très rare وعلاش parce que حنايا c'est-à-dire que أنا عارفين depuis les années 50 donc ça fait plus de quand même plus de 60 ans 65 ans بلي التدخين اللي يدخن c'est-à-dire le cancer du poumon جا 90% من التدخين دونك كاين اللي عندهم كم لاميون دي برودوي توكسيك مي ماشي بزاف ما يعطوش بزاف سرطانات وبيان كي يعطوا سرطانات يقعدوا 30 سنه 40 سنه دي فوا ميم 50 سنه باش يعطوا لهم سرطان دي فوا الناس يموتوا قبل ما يكون عندهم ما نفيقوا لهم السرطان ما تظهرش عليهم هذيك الاعراض الاوليه حتى ما تظهر على كاين دونك اون في اتونسيون كوم لاميونت وكاع دي irradiations la pollution مي خفيفه بارابور على سيجاريت كي لا كوز برينسيبال هو القاتل الأكبر يعني الرئة هي سببها التدخين سي تري سامبل باسكو يعني بيدو هذاك الإنسان إذا بيدو وبدراهمو بيدو وبدراهمو يشري موتو سي تري سامبل اي سي با باسكو كي الناس يشرو لا لو باكيت سيجاريت مكتوبة فومي تو نعم كاين اي سي با اون بلاغ باش نقولها لهم سي با اون بلاغ سي لا سيجاريت تو سوا تقتلكم نتوما سوا تقتل ولادكم وعلاش باسكو نتوما كي تدخنوا نقول لكم سلكوا دو كانسير تاع كاين اللي يفلتوا منها تاع باسكو ماشي كاع اللي يدخنوا اللي عندهم ان كانسير باغ كونطر كاع اللي عندهم دي كانسير ils ont fumé دونك هو يقولوا سلك مي ولادو اللي شافوه يدخنوا Les études, elles sont claires. Dans une famille, c'est très rare. Dans les familles où les parents ne دخنوش دراري يدخنوا. Ici, il y aura, mais ils s'arrêtent. Parce que علاش كاين la cellule familiale, تماك اللي يعيشوا, تماك اللي يسكنوا, موالين ما يدخنوش, دراري ما يدخنوش, c'est très rare. C'est très rare, exception. Donc موالين يدخنوا, ما عندهمش le cancer, sur leurs 4 ou 5 enfants, vous pouvez dire au moins واحد راهو يموت لكم. وبكري كانوا يموتوا 60 سنة يوصلوا لنا. دوكا dans le mois وين هنا نهضر عليكم واحد كان عنده 65 سنة وواحد كان عنده 32 سنة وواحد كان عنده 27 سنة donc vous voyez c'est-à-dire que c'est je peux faire même 3 générations enfant père et grand-père وعلاش parce que بكري الناس كانوا يدخنوا شوية ما كان عندهم دراهم بزاف
دوكا اي اون بلوس لي سيجاريت ازيتي ليجير ما كانش بزاف كيما دوكا سي يعني حتى التركيبه ديالها تبدلت التركيبه ديالها صحيحه سورتو كوم فيت لا كونتر اون اشيت سورتو لي سيجاريت اللي تشربوها الناس يشربوها من الخارج c'est-à-dire que خفيفه طوندي حنا داوانا سي دي فري دانجي سي دي فريمون سي دي بتيت بومب nucléaires c'est-à-dire que une cigarette تاعنا elle équivaut 10 cigarettes تاعهم donc واحد يبداها 10 سنين 12 سنه 13 سنه parce qu'il veut devenir un homme ou bien qu'elle veut devenir une jeune femme le problème 10 سنين 15 سنه من بعد ça fait quoi ça fait la trentaine يعني شوفوا تاني انه كاين هذيك رنجيله alors la ringila ça c'est un phénomène de mode الناس يعني oui parce que الناس يقول لك ما ندخنش surtout que vu la société féminine حنايا ما ندخنوش بزاف les femmes donc mais comme c'est dans les mœurs des pays تاع البلدان المجاوره تات حاجه مليحه le problème ce qui ما فهموش c'est que c'est le cancer multiplié par 10 كما حنا نسموه حنايا يعني vous savez اسمحي لي عندنا حنايا لي جون في هنايا كي يدخنوا هذه رانجيلا يقول لك بوغ اتر شيك oui mais c'est comme la cigarette c'est comme la cigarette même si ما يتكيفوش et tout mais حاجه كلاس يقول لك حاجه كلاس c'est classe oui mais ça tue هذا ما كان ça a un prix c'est comme si on roulait avec une Porsche sans frein c'est la même chose je préfère la 4L وما عندها les freins عندها un frein à main تحبس معايا donc la ringila c'est chaque ringila équivaut à 40 cigarettes c'est-à-dire 2 paquets je pense parce qu'il y avait 20 cigarettes j'imagine par paquet on aime bien parce que nous train de chauffe sur le laboratoire on voit les paquets de cigarettes on sait combien de gouttes de rang donc chaque ringila c'est l'équivalent de 2 paquets de cigarettes donc si vous prenez une ringila chaque jour au bout de 10 ans خطورتها اكثر من خطورتها ماشي برك خطر وعلاش باسكو une cigarette عندها un temps de c'est parce que le problème dans la cigarette c'est la fumée c'est pour ça qu'on a تدخين actif et passif donc واحد اللي قاعد قدامكم ويدخن معاكم il peut avoir un cancer انت تسلك هو ما يسلكش surtout les enfants la femme وكاع donc la ringila هذيك واحد كي ياخذها يتنفس مليح surtout quand c'est devant une assemblée au gars ça peut prendre 1 heure 2 heures voilà alors le dakhan اللي كاين قدامكم en plus de ça vous avalez la fumée d'à côté ce qui fait que c'est un fléau هذاك on va en entendre parler dans 10 ans dans 10 ans on va avoir le massacre qui va nous arriver sur les tables d'intervention et c'est ça qui va dramatique parce que ça touche الدراري تاعنا وقتها لازم يكونوا لحقوا زادوا بزاف المصلحات يعني voilà المصلحات يفو يكثروا mais c'est surtout الاولياء يفو يوعيوا c'est-à-dire il faut pas هما peut-être même لو كان حبوا يدخنوا يديروها كاشيت هذا ما كان ولادهم ما يشوفوهمش ويوعيوا ولادهم que ce soit des filles ou les garçons باللي هذا ça tue et que ça peut faire mal هما دراري ما يفهموش ils sont jeunes c'est l'adolescence c'est un effet de mode et tout mais quand ils vont comprendre par les parents matin midi et soir je pense que une grande partie de Naqso on va avoir très peu de personnes qui vont nous arriver dans une dizaine d'années sur les tables d'intervention قولي يتوجهوا لكم يعني تلقاو فئة من الشباب يعني واعية وتتوجه لكم باش يحبسوا التدخين هذايا التدخين le problème c'est que c'est une drogue إدمان بيكونوا ماشي واعيين الناس le problème non c'est que إدمان c'est ce qu'on appelle une drogue licite وعلاش c'est-à-dire que c'est واحد كي يبداها ما يقدرش يحبسها كي يحب c'est tout c'est pour ça qu'on fait les كاين هذوك تاع la cigarette électronique كاين les patchs كاين le mentholé كاين les chewing-gums de nicotine et la nicotine est une drogue et نقصوا لكم les drogues donc il faut vous dire une seule chose c'est que vous êtes drogué à faible dose mais drogué donc ما يقدرش يحبسها اللي يحب يعني يكون على نار هاديه voilà c'est fait exprès voilà c'est fait exprès il faut savoir que avant 1900 il y avait pas de cigarette c'était la pipe les gens fumaient la pipe هذا ما كان donc ما كانش il y avait pas de cancer donc il y avait pas donc mais maintenant l'industrie c'est un marketing احنا aussi même nous on fabrique en Algérie on fabrique l'État gagne des centimes par cigarette et elle perd des millions pour des traitements et des traitements médicaux et chirurgicaux donc vous voyez on voit déjà que ça vient pas que la bêtise n'est pas à l'état simplement personnel hein. donc c'est donc واحد يفهم بلي que avant 1900 il y avait pas de cancer du poumon les cancers du poumon حتى إذا كان يكون بنسبة قليلة 1% voilà très peu avant par كنا نديرو ce qu'on appelle حنايا l'OMS c'est les maladies transmissibles c'est la tuberculose كاع ما في الخارج كاع partout c'était la tuberculose c'est maladie اللي كانوا يقتل mais après les années 1900 mais le problème c'est que depuis 1950 فقنا بلي la cigarette donc les pays الاخرين بداو ينقصوا احنا مازلنا نزيدوا
ما ريت من جد من التوعيه من الوقايه سي سا كي امبورطون. والمرضى اللي توجهوا لكم وشنو هي تكون باين عليهم العوامل الاوليه يعني تكون اشارات تبين لكم حتى قبل ما التشخيص يبان باللي يعني سي تري سامبل حنايا كي واحد يعني يكون في صحته هو يسمع طيح صحته كامل. c'est-à-dire que كي جينا ديجا باسكو بكري ديجا كنا نبوزي لا كيستيون غير واحد عنده اكثر من 50 سنه ودخن دوكا ميم كي عندهم 30 سنه نبوز لا كيستيون باسكو on sait qu'il peut fumer à l'âge de 10-12 ans. دونك ديجا كي يعرفوا بلي عندهم ديجا سرطان ديجا ما ياخذوهاش ما يقول لك نو ما عنديش. C'est très il faut lui réexpliquer بلي que c'est sérieux وما كانش en plus de ça les symptômes parce que هو يجي لك يقول لك راني نكح برك هذيك كحه عندي شويه دم يخرج de temps en temps شويه هكذا. Le problème c'est que هو مرض خبيث حنا c'est ce qu'on appelle une maladie insidieuse c'est-à-dire que c'est dans les poumons كاين البلاصه dans les poumons c'est un thorax ماشي حاجه صغيره وين les poumons واحد يقدر يتنفس دونك عندها البلاصه وين تقدر تزيد quand il y a le symptôme c'est que راهي ديجا كبيره. C'est ce qu'on appelle les maladies vraiment c'est-à-dire مرض خبيث كي يكون عندك le symptôme c'est que المرض راهو هنا depuis très longtemps et la chirurgie c'est que نحلو الريه à condition que la cigarette elle a pas massacré الريه الاخرى. vous voyez parce que le problème تاع la cigarette ماشي تعطيش برك الكانسير تعطي بزاف امراض واحد اخرين. Et à commencer, déjà, elle vous touche le cœur, les coronaires, voilà, شرايين تاع الدم تحبسهم لك, le poumon واحد الآخر اللي قاعد باش يتنفس به يكون déjà مريض, ce qui fait que ce qui fait que c'est pour opérer des malades كاين بزاف حوايج باسكو علاش لا سيجاريت ما ديرش برك سرطان تعطي بزاف حوايج دونك بدك نصيبوا لو كانديدا وين يقدر يسوبورتي الباراسيون باسكو ميم الباراسيون صعيب ماشي تاع ساعه ولا زوج سوايع بو ريستي ميم دي فوا 6 7 8 heures d'intervention بدك نحو هذيك الريات وتون غاردون لي بون فونكسيون كاع فو كي بي سوبورتي هذيك الباراسيون دونك ماشي يقدر عليها. ممكن يكون سلك نحولوا ريه وحده حتى يكون سلك تقعد له الاخرى تقعد صعوبه في التنفس حياته كامل. Voilà, non, c'est-à-dire qu'on essaie, c'est-à-dire que tout dépend شحال ما دخن. Plus يكون يدخن أكثر, plus il aura fait des dégâts. Mais bon, ce qui nous intéresse, c'est que نقدروا نحولوا هذا المرض parce que هذا اللي يقتل. عامين يقتلوا. Donc ما يسلكش منها. En espérant donc avec les médicaments le poumon controlatéral ou l'auخرين et on puisse les gérer. Parce que ce qui est bien, c'est qu'il y a des médicaments pour l'asthme, pour la BPCO, les maladies, on a des médicaments, on a de bons traitements médicaux. يعني وإذا كان المرض يكون بدأ ينتشر بشكل قليل أدوية لازم له أدوية ما sinon يقدر لو كان ما يداويش روحه يقدر ينتشر له. Ah oui, c'est très simple. Un cancer, n'importe quel organe, et encore plus le poumon. كي نشوفوا il faut تنحى. يعني حنا نعرفوا انه هذيك الريه تولي نوار. Ah oui, non, noir, c'est-à-dire que يعني هذاك السواد يزيد ينتشر كامل في le poumon. C'est pour ça qu'il faut plus tôt possible. On fait le diagnostic et maintenant كما قلت لك on pose les questions à 30-35 ans est-ce que دخن la personne. من تماك alors qu'avant c'était 50 ans 60 ans نبداو on posait la question. يكون صغير نقولوا non, c'est une bronchite, c'est une BPCO, c'est un asthme. Mais de cas. Et quand on fait un scanner, on chope une image qui n'est pas belle, on pense directement au cancer. الأعراض الأولية c'est très simple, c'est-à-dire يعني بعيد عن هدية تشوفوا الدم يعني وقت تكون عندهم السعلة ديجا هذيك تكون السعلة خشينة بزاف. non y a rien ما يقولكش إنه كان يشكي. non parce que ما كانش le problème تاع هذا المرض هذا c'est que يقدر c'est-à-dire que عنده البلاصة dans les poumons donc ما كانش des petits symptômes عنده هذيك فوالا النخمه هذيك كاين هذيك السعله هذيك non ما كانش سي سا لو بروبليم سي المرض c'est-à-dire هو مازال يدخن والمرض راهو فيه ويزيد يدخن c'est-à-dire راهو يزيد في المرض تاعو بلا ما يفيق c'est-à-dire كي نفيقوا له سي trop tard tandis parce que هو pendant 10 ans la maladie elle peut évoluer pendant 10 ans هو ما نفيقولهاش هو مازال يدخن قاعد فيها c'est ça تكون فيه هو راه يزيد عليها parce que par rapport à une autre comme la prostate c'est très facile. Il a un problème urinaire. Donc c'est bien. Parce qu'il va uriner plusieurs fois par jour. Un problème du sein. Ça se voit parce qu'on palpe. On palpe les seins. L'estomac, néclo. Donc le mec là, qui a un problème. Tandis que les poumons, il est léger. Mais quand je place ça, il va là. Vous voyez, c'est l'air. Donc, il y a une tumeur, il va le laisser évoluer. Vous comprenez? Et c'est ça qui fait la gravité. C'est-à-dire, quand il arrive aux symptômes,
c'est déjà on est à un état grave et c'est très souvent cet état où nous نشوفوها. نعم كيما شفنا في سونداج بروفيسور كاين امرأة سألتنا قالت لنا انه زوجها كان يدخن بصفة كثيرة في يعني في الباسي والآن حبس التدخين خلاص حبسوه صافي بيان لونطون ملي سي تري بيان. نعم يعني هل كاين يعني نسبة يعني من الخطورة إذا يتشكل عنده سرطان رئة ولا يكون واقيلا ويكون يتشكل عنده ولا بداه من هذاك الوقت؟ Regardez, c'est très simple. ماشي أنا اللي نقولها, c'est les études, on se met d'accord. كاع اللي نقول أنا دوكا, c'est tout ça, c'est les études qui ont montré منين جا وعلاش جا. Les études elles ont montré كاع دراسات وراو بلي واحد كي يحبس بلوس يحبس في العمر mieux الخطورة تنقص avec l'arrêt. Donc c'est inversement proportionnel. Donc واحد كي يحبس il est jamais trop tard. Il faut يحبس déjà هو il va reprendre sa santé parce que كاع المرضى واحد اخرين يحبسوا شويه و le risque plus هو يزيد c'est-à-dire 5 ans 6 ans 10 ans le risque du cancer va diminuer. Donc il est gagnant dans l'affaire. هو et sa famille tout le monde est gagnant. En plus il fait des économies. مي مالغري تو يقدر يروح للطبيب ويشخص حالته باش ينحي الشك. Non, mais كاين الشك. Le problème تاع le cancer du poumon ما كاينش الشك فيه parce que on ne peut pas le découvrir كي يكون صغير كاع. وعلاش؟ parce que يتخبى. ماشي حاجه اللي نصيبوها باسكو الريات كان بزاف. c'est un monde à l'intérieur ماشي un poumon هكذاك ولا حاجه. Donc normalement اللي يديروا في تاع العيد يعرفوا le mouton le poumon à l'intérieur c'est un labyrinthe où le cancer il peut se faufiler ويتخبى où il peut prendre la forme de quelque chose de normal. وهو راهو عبيه يقول لك خبيث. Voilà, علاش باسكو يتخبى من جهه et il évolue. Mais vraiment dans un coin perdu. Donc ما نقدروش نديرو شخص. Par contre كي يحبس التدخين plus يزيد في العمر et plus c'est bon. Le risque il diminue donc il est gagnant. Il gagne صحته et le risque va diminuer jusqu'à devenir inexistant après 10 ans éventuellement. نعم. وكاين ثاني دوكا خرجت نوا ثاني تاع لا سيجارات الكترونيك. Ah oui. تاني les jeunes la même chose c'est classe et tout mais هما ما على بالهمش تاني بلي واقع فيها خطوره اكثر ولا فيها خاطر صاري فيها جدل في الدراسات انه يقول لك اشاك فوا تلقاي دراسه يقول لك لا سيجارات نورمال اكثر من فيها التبغ بزاف فيها خطورتها تكون اكثر من لا سيجارات الكترونيك. باغ كونطخ تلقاي في دي ريشيرش واحد اخرين يقول لك انه لا سيجارات الكترونيك اكثر من الاخرى قاتله يعني بزاف اكثر من الاخرى. Alors regardez, bon, pour le moment il n'y a pas vraiment des études spécifiques médicales mais par contre les premières les dernières constatations واش قالوا c'est un moyen باش واحد يحبس. وعلاش؟ كما قلت لكم سي بيت كيفاش واحد ياخذ ان تروك الكترونيك ويدخنها ما تجيش في الراس باللي سي دابور سي ريديكول vous m'excuserez du terme sauf si il perçoit بلي راهو مذبن دونك il lui faut هذيك تاع يشدها في يده يديرها في فمه يدخنها même si à l'intérieur ما كان حتى حاجه سي de la fumée donc واحد يجي يفيق باللي كاين quelque chose d'anormal entre avoir une vraie cigarette et avoir quelque chose, c'est comme si vous preniez un stylo et vous le fumez. Ah, c'est ridicule, واحد يشوفني avec un cigarette, avec un stylo. Mais par contre, ça lui paraîtra moins ridicule si j'ai une cigarette électronique. وعلاش? C'est la même chose. C'est la même chose. C'est برك هذه, elle sort pas de fumée. Ou que l'autre, elle fait sortir de la fumée. Donc ça c'est fait, c'est un moyen برك واحد يعاون اللي يحبس التدخين. Parce qu'en vérité à l'intérieur, c'est des drogues qui ناقصين ينقصوا في les drogues تاعهم. Tout dépend ce que vous allez mettre à l'intérieur. Mais normalement les produits les داخل, ça se vend en pharmacie. Donc ou la pharmacie ou là, c'est contrôlé par des produits pharmaceutiques. Mais il y a un deuxième volet هذا اللي يحب يحبس, il est obligé parce que مدمن. Il est obligé, donc il y a toutes les voies, même si, entre guillemets, ça paraît pas très... pour quelqu'un de normal, je veux dire. Mais il y a le deuxième point, c'est les jeunes, qui ياخذوا la cigarette électronique, alors que في عمرهم ما دخنوا. Par contre, il y a des études qui ont découvert que الناس اللي ما في عمرهم ما دخنوا بداو يدخنوا à cause de la cigarette électronique. Pourquoi? Parce que le fait est de faire ce geste, des fois en compagnie d'un groupe, ياخذوا une vraie cigarette, ils font pas trop la différence, حتى يسيبوا روحهم de la cigarette électronique venir à la cigarette. C'est ça le danger de la cigarette électronique. نعم يعني في نفس الوقت نجاوبوا على سؤال تاع الشاب اللي طرحوا لنا قالنا باباه يتكيف
اسكو اذا يولي ياخذ هذه السيجارات الكترونيك يعني ينقص من الخطوره اللي فيها السيجاره العاديه. Oui, mais en vérité واحد اللي حاب يحبس c'est pour ça qu'il y a des consultations pour l'arrêt du tabac. كاين Mustapha dans le service de pneumologie تماك, il y a certains services et c'est une étude parce que علاش واحد يقدر يحبس 3 mois 6 mois mais le problème c'est qu'il faut pas يرجع. كاين بزاف اللي يحبسوا شويه. Donc la cigarette électronique n'est qu'un moyen parmi tant d'autres. Mais la première des choses c'est la volonté. Il faut واحد يحبس. Après les moyens اللي ياخذهم, que ce soit cigarette électronique, cigarette des patchs, des nicopatchs, c'est des moyens. Mais la meilleure solution, tous mes patients qui viennent chez moi, ils arrêtent sans cigarette électronique, sans nicopatch ou alèche. Quand on leur dit qu'ils ont un cancer et qu'ils ont intérêt à arrêter, d'abord sinon on ne les traite pas, parce qu'on ne peut pas les traiter, ils fument. Donc voilà. Donc ils habsou et après on va voir s'il y a une solution. Imaginez, pour dire à quelqu'un, on va voir s'il y a une solution de survie. Ils arrêtent tous de fumer, très souvent. Parce que voilà, déjà c'est pas déjà bien gagné, mais si en plus impossible. Voilà, intihar. Non mais intihar déjà dit من الأول. Alors une étude aussi sérieuse qui a montré que chaque cigarette fumée c'est 1 minute de vie en moins. Donc, une minute de vie en moins. C'est-à-dire que normalement, il a fumé depuis 20 ans. C'est-à dire que s'il devait vivre 90 ans, ce qui est la moyenne, on va dire 85 ans pour les hommes et les femmes, vous imaginez combien est-ce qu'il va perdre alors qu'il aurait pu vivre jusqu'à 80 ans. Et maintenant, en plus, on raccourcit, parce que maintenant, il meurt à 40 ans. C'est même plus à 60 ans. Vous imaginez, donc, il faut pas que c'est des études statistiques, c'est pas nous qui les inventons. Chaque cigarette fumée, c'est 1 minute de moins en dehors du cancer. Le cancer, il est grillé, d'office. يعني كي حتى نتوما كي تكتشفوا هذا المرض يقدر يكون يعني عنده علاج يعني بعيد قبل من الجراحه قبل ما نلحقوا الجراحه ما كانش un cancer il faut واحد ينحيه. C'est très simple. Parce que le problème, c'est qu'il ne faut pas y avoir le dème.